Puja puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nibak malam nyang mulia nyoe, Allah neupeumulia geutanyoe dengan sesuatu nyang andai kata buet nyang tanyoe peubuet dari uroe nyang ka u likot hingga dengan malam nyoe neuridai lé Allah. Tameudoa beuneuridai, insya Allah hana sia-sia, karena Allah neumeujanji fungsi udeb dalam dunia, di antara hikmah tinggai tanyoe dalam dunia, hanya semata-mata mengumpulkan sesuatu yang diridai oleh Allah, yang dinamakan dengan liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Artinya, kehadiran geutanyoe dalam dunia nyoe bukan untuk mengumpulkan dosa, bukan berlomba-lomba dengan kesalahan, tetapi yang sebenarnya kehadiran kita ke dunia hanya untuk memaksimalkan yang bermanfaat bagi geutanyoe di akhirat, dan ata yang bermanfaat di akhirat nyan mulai jih inoe di dunia. Karena persoalan akhirat, persoalan nyang na inoe dalam dunia, persoalan nyang na dalam alam barzakh adalah persoalan yang mesti kita rasakan di ateueh balasan Allah di alam barzakh. Alhamdulillah, dengan maunah maghfirah dari Allah. Keu geutanyoe nyang na di sinoe, masyarakat Gampông Tiju secara khusus dan mandum ahli waréh jiran lingka geutanyoe, neupeurahmat geutanyoe lé Allah, dimulai dengan perencanaan melakukan Maulidur Rasul, akhirnya ima aneuk dari niet geutanyoe tapeugét maulid, sehingga bak malam nyoe tareumpok santôn aneuk yatim, tageurumpok gusok ulée aneuk yatim nyang hana ata nyan bak malam nyang laén. Dan bak malam nyoe lé geutanyoe tareumpok beuet, dan di antara buet nyang na rahmat keu geutanyoe malam nyoe, kita bisa saling berbagi cerita, berbagi kasih sayang, dan saling bersilaturahmi antar sesama. Nyoe hikmah daripada maulid. Jadi lé geutanyoe bék terkecoh dengan berita-berita mereka yang seolah-olah sangat membela akidah dan Islam, tetapi sebenarnya mereka sedang melempar anak panah di tengah-tengah kita orang Islam. Makanya perlu waspada, ureuëng nyang waspada, ureuëng nyang han geupeujiôh droe dengan ilmu agama. Pakon meunan tapeugah? Meunan keujadian lawét nyoe. Jadi geutanyoe hana abéh lé taturi ureuëng. Nabi ka lheueh neupeugah nanti pada akhir masa, pada akhir dunia, neuumpama lé Nabi, akan ada di antara kalian manusia yang melempar batu sembunyi tangan, meunyoe bahasa uroe nyoe. Meunyoe bahasa Nabi neupeugah rama sahma. Mereka melempar panah di tengah-tengah orang muslim. Jadi hana tatusawa-sawa hom. Keuneulheueh buet geutanyoe saling menyalahkan. Inilah penyakit besar yang terjadi dalam tubuh geutanyoe ureuëng Islam. Maka melalui dengan mimbar maulid kali nyoe, semoga ukhuwah, nilai persatuan dan kesatuan yang ka lheueh terbina sekian lama, malam nyoe tatuoh jaga dengan bantuan Allah. Bék sampai na di antara geutanyoe yang termasuk yang neupeugah lé Nabi melempar batu sembunyi tangan. Ini berbahaya. Leubeh-leubeh lôn deungoe bunoe, rupanya lôn malam nyoe lôn hadiri dalam gampông syariat. Hebat. Saboh nyan ka tajak, rupa jih gampông syariat Islam nyoe pat. Deungoe-deungoe droe keu pat gampông syariat. Alhamdulillah, tanyoe neupeugah lé Teungku Keuchik, geupeusanak lom bak lôn. Bak geuhôi inan, nyang inan meuklok. Abiya, nyoe gampông kamoe, gampông percontohan syariat Islam inoe di Kabupaten Pidie. Beuh. Han kuanggôp ka geupeuanggôp. Óh watée lheueh lôn anggôp, tatanggong jaweueb, nyoe yai droe keu masalah. Cuman alhamdulillah, kita terus bergerak, terus berbuat, memaksimalkan yang masih minimal, dan lé geutanyoe tausahakan, tasempurnakan di mana ada kekurangan. Semoga kehadiran geutanyoe malam nyoe, pertemuan geutanyoe yang tertunda, walaupun dengan bermacam cerita yang terjadi antara geutanyoe, lôn dengan ureuëng droen. Ka dari bunoe ka lôn peugah-peugah, na cit tanyong bak ureuëng nyoe, meunyoe teukeudi hana tajak, peue-peue. Geujaweueb lé Teungku Hasbi, "Abiya, ureuëng nyoe geupeuduek-duek bak lôn, ka lheueh neutunda thon nyang ka u likot, bék lé thon nyoe." Peue masalah lôn ngon ureuëng nyan? Na utang droeneuh Abiya ngon awaknyan. Berarti lôn, lôn jak malam nyoe, lôn jak bayeue utang. Andai kata maté-maté ku malam nyoe, nyoe uroe kiamat, bék lé na ureuëng nyang tunggée. Dan teuntée meunyoe ka kupeuglah utang, beuglah. Na ukuran beuglah, nyoe sama dengan neupaksa. Meupaksa, nyang bék nak peugah lôn treuk gata kupeugah haba, neulakée. Tapi insya Allah, hana gata-gata that lé, lôn ka geuakai kutipo. Ha, ka treb ka geuakai. Teungoh lôn meudoa-meudoa beugét akai dan tapi lôn jak barangkaho lôn peugah, bak barangkaho neumeudoa that keu lôn, bék neumeudoa peue laén. Ilôn bék neumeudoa beupanyang umu, umu nyang kana nyoe hai tatanggong jaweueb lé. Meunyoe geubri umu keu lôn lé Allah, neumeudoa keu lôn siat beugét akai. Berarti neumeudoa-meudoa, meunyoe na sayang neuh keu lôn, neumeudoa sikrek, "Neubi, ya Allah, ya Rabbi, Abiya Jeunieb nyan beugét akai." Ilôn laén hana payah. Sabab meunyoe teukeudi hana gét akai lôn, na masalah likot lôn. Nyang peurtama masalah ngon lôn dan masalah ureuëng laén dum. Na aneuk miet i dayah sidroe dua, nyang awaknyan meunyoe teukeudi lôn salah lôn cok sikap, payah lôn jak woe gampông. Dan ngon kareuna na awaknyan keuh sehingga malam nyoe ka roh ureuëng droeneuh ikot bertanggung jawab dengan kehadiran awaknyan. Nyoe meu'ah beurayeuk. Malée that lôn seubeutôi jih lôn jak lakée-lakée sumbangan nyoe bak pengumuman, bak mimbar untuk aneuk yatim lôn i dayah, malée lôn. Treb ka lôn wét-wét, gohlom peureunah lôn, lôn heucéleng keu dayah. Kon kaya. Hana. Artinya saya tak berani. Mana gohlom heucéleng Abiya tiep malam, kon keu lôn. Lagée nyang ka neuteupeue lé ureuëng droen keu rumoh BMU, keu rumoh aneuk yatim piatu, fakir miskin nyang gohlom na teumpat tinggai. Dan malam nyoe céleng nyan lôn hue cit, dub-dub nyang meuteumé. Sabab le that lawét nyoe trok ureuëng u dayah, geulakée lé ureuëng nyoe beuna rumoh layak huni seala kadar. Han takheun, hai theun jeuntong. Meunyoe pulom lagée musém ujeuen lawét nyoe. Aneuk yatim ureuëng gasien geujak lakée tulông bak rumoh sampéng kareuna rumoh droe geuh ka abéh tirih i dalam tu. Man na rumoh lagée nyan i Aceh, Abiya, hai nyang pat bak sagoe nyan nyang tapeugét baroesa kon na. I sampéng gampông droen. Nyang pat di Bambi bak sagoe nyan. Aneuk yatim ngon mak i gasien nyang hana saboh na, trok bak tingkat tanoh payah bloe. Rot simpang galon, dikeue galon Bambi, SPBU Bambi, tamong u Tunong. Na aneuk yatim inan saboh, etno ngon tanoh, mantong manyak. Mak i dalam keuadaan tiada berdaya. Dia itu manusia yang hijrah mencari gaséh sayang daripada hamba Allah, umat Nabi Muhammad nyang na dalam dunia. Watée ureuëng nyoe geupeugah bak lôn, geupeugah bak kamoe BMU, nyoe kon, sabab dua geutoh. Syarat bi rumoh bak BMU paleng kureueng beuna ureuëng lam rumoh empat nyawa. Supaya ngat leubeh rayeuk manfaat. Tapi aneuëk meutuwah nyoe watée tateupeue dudoe, dua sagai taneuh-taneuh payah bloe. Man barokon sigohlom na rumoh nyan Pak Idu Abia, na dayah gurée tanyoe inan bak sagoe nyan. Nan ka tuwoe lôn, geujok bilék lé gobnyan saboh, ijih tinggai ngon mak ilang bilék numpang. Neutarek dapu likot bilék, nyan inan iéh, inan dimudeb. Meunyoe neujak singoh beungoh, singoh beungoh pih na jih inan. Dan uroe nyoe, alhamdulillah, ka neubi kaka lé ureuëng sagoe nyan, jih ka tinggai di sinan. Na lôn hue céléng keu awak modern-modern nyoe. Cuman malam nyoe, nyan kalender nyang geupeugah bunoe lé protokol, nyan kon kalender lôn, bék dawa andreuk. Bék andreuk ka meugah ban saboh nyan, biya ka geumulai meukat kalender, oh gohlom juboh. Ha, pusoe-soe keudeh hana droe kububuet nyan. Cuman di awak nyoe lheueh dicetak kalender, hana iteuho ba. Kaya peujra lé. Ipeugét lé awak nyan, ipeusibok tanyoe. Óh watée han lôn tem ba, ipeugah lé keutua, "Abia péng céléng ata kamoe peusapat-peusapat u likot nyang droeneuh yue peusapat, nyan sabe-sabe yatim mi. Na lôn bi jajan awak nyoe bacut sapo tieb uroe. Lôn peugah han lôn bi mubloe mandum. Lôn yue céléng simalam siribée." Rupanya seubahagian daripada péng céléngan nyan kali nyoe ijak cetak kalender. Ata droe nyan. Ilôn hana urusan, hana meulôn teupeue pih. Berarti ata droe keudroe, ata aneuëk miet nyoe dayah, ata aneuëk miet bak dapu umum. Lôn tanyong ilôn nyan ka kapeuék lam moto lôn, kayue bagi ataupun pakriban. Peubloe Abia. Mangka hana muphom urusan nyoe ka payah tameukat lom. Padahai ka reuncana tapiôh. Tapi bak sayang lôn, seumangat kreatif awak nyoe, kai meutem-tem sabe keudroe-droe. Mereka ingin berbuat, maka ka lheueh icetak, iyue mé ka lôn ba. Lôn tanyong padum kayue peubloe. Ipeugah Abia neupeubloe siat 20 ribée. Ma meunyoe teukeudi geulakée kureueng bagi, neupeugah ata aneuëk yatim. Ka han geubi leubeh bék kureueng, nyan keuneuk peugah bék kriet neuh. Kon keu lôn nyan. Geupeugah geupeubloe 20 ribée. Lôn tanyong ilôn meunyoe geulakée kureueng bagi. Kadang na ureuëng tuha lam gampông galak geuh keu kalender ka hana péng geuh. Meunyoe kujok eunteuk ék na payah kubayeue, sabab kalender teuh ipeuék ibileueng. Teuh tajok péng han trok teuh ipeugah tajok idéh. Nyan pih beuet. Maka nyan teuseurah bak ureuëng droeneuh. Meunyoe teukeudi neuneuk bantu awak nyoe lagée nyang ka geupeugah bunoe 20 ribée. Oh, hana neucok pih hana masalah tanpa paksaan. Neuneuk cok siôn neujok 50 ribée, leubeh gét. Neujok 100 ribée, groen lom. Ma meunyoe neutem jok sijuta, nyan ka gét akai neuh. Ha, nyan ka hi gampông syariat. Ha, nyan nyang keuneuk peugah. Bék syariat gob, syariat droeneuh. Ha, peugah haba gampông syariat, teuh céléng pura-pura teungeut. Ha, nyan hai tapajoh. Ha, semoga kehadiran geutanyoe malam nyoe keunoe pribadi lôn, walaupun dalam keadaan beutôi lôn paksa droe, kon lôn jak curhat bak droeneuh. Memang lagée-lagée hi hana berdaya, lôn nyang ka lôn peugah bak ureuëng nyoe bunoe, insya Allah lôn peutheun adak hai 'et poh 11. Meunyoe teukeudi lôn lakée idin bak droeneuh sigohlom jeuem poh 11, lôn malam nyoe lôn jak sambong silaturahmi, kon lôn jak peuayang-ayang ureuëng droeneuh, karena keadaan pribadi lôn uroe nyoe, lôn keuneuk peugah hana menguntungkan, kita masih diberikan kehidupan. Ha, fitnah di dalam udeb nyoe na cobaan, na sakét makét. Maka, 'et malam nyoe ilée, inti daripada niat geutanyoe tasantun awak nyoe ala kadar, ka lheueh tapeubuet, Dan geutanyoe ka lheueh tameuduek-duek siat, alhamdulillah, utang silapeh ka seuleusai. Sigohlom lôn peugah peue laén kadang ék tapeugah, lôn peugah nyoe lé bacut. Lôn titip mak. Kon titipan lôn, meulalui lôn. Meunyoe neutem, alhamdulillah. Meunyoe hana neutem pih, ilôn ka lheueh lôn peugah. Nyang peurtama lôn wasiet keupada aneuk muda gampông nyoe, keupada masyarakat nyang na dalam gampông nyoe. Hana ramé teungku aneuk yatim geutanyoe. Le that 10 droe. Meunyoe ék jeuet ngat meuhi glah tanggong jaweueb tanyoe glah teuka sihat. Cuman artinya lé geutanyoe taci amalkan. Nyoe ilôn lôn peuleumah cara sagai. Meunyoe neutem berarti hana beuban meusidroe ureuëng. Ureuëng droeneuh na neuteubiet jamaah suboh tieb beungoh. Lôn deungoe paleng kureueng dua lhée boh saf na sabe. Berarti lebih kurang ada orang seratusan lebih tieb beungoh. Dan ureuëng droeneuh na celengan suboh. Meunyoe ka neupeubuet, alhamdulillah, meunyoe gohlom ilôn, lôn titip amanah beu. Sabab gohlom teuntée meurumpok teusabe, paleng kureueng ilôn uroe kiamat pih glah droe lôn. Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin, nanti pada hari kiamat akan ada pertanyaan inti tentang di saat ka lheueh geupareksa tanyoe mandum lé Allah, ka lheueh neupareksa iman, ka lheueh geupareksa Islam, artinya sembahyang dan lain sebagainya. Ada pertanyaan di antara pertanyaan besar pada hari kiamat adalah pertanyaan tentang yatim piatu nyang na inoe dalam dunia. Aneuk yatim kon benda kekurangan. Walaupun ramé ureuëng anggap mereka orang tak dianggap. Mereka ada, tetapi karena tidak berdaya, akhirnya banyak orang tidak menganggap mereka ada. Meunan kejadian uroe nyoe. Sehingga uroe kiamat Allah Taala neutanyong, meunyoe han geutanyong han geuancam. Na peunteng bah aneuk yatim singoh lam donya nyoe? Peunteng, sampai trok uroe kiamat peunteng. Neuancam dalam Al-Quran, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Hai, bék kapeu Islam, Islam droe keuh. Nyoe lôn peuaceh. Allah Taala neupeugah, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Jangan bersembunyi di belakang bendera Islam. Jangan sok-sok beriman. Janganlah kalian menampakkan seolah-olah kalian sangat paham tentang Islam. Kalau seandainya ada hamba-Ku yang Aku titip dalam kehidupan kalian, dua kelompok yang mereka itu sangat penting dalam kehidupan kita ini adalah yatim dan fakir miskin. Aneuk yatim, fakir miskin, nyan barang meuhai, intan berlian dan permata. Berapa harganya? Hai, hana péng kadang untuk ngon tabloe. Tetapi ureuëng peutimang aneuk yatim, ureuëng sayang keu ureuëng gasien nyang tiada penghinaan, tiada kesedihan dalam kehidupan awaknyan, insya Allah akan geubri kemuliaan di Allah. Dengan jaminan Rasulullah, yatim itu adalah sifatnya Nabi Muhammad. Aneuk yatim nyan sifeuet nyang na bak Nabi. Nabi tanyoe yatim, droeneuh ureuëng nyang ka janda hana lé lakoe neubék weueh neuh. Sifeuet droeneuh uroe nyoe sama dengan sifeuet Siti Aminah jameun, mak Nabi yang selalu membela kehidupan Rasulullah. Sedih, Bu. Mungkin tanyoe na aneuk yatim sajan, tapi meunyoe hana tateubiet tamong dalam udeb awaknyan han teurasa. Lôn kon ka treb that lôn meungon ngon awaknyan, baru 6 thon. Awai lôn hana that muphom lôn cit, kon nyoe ka muphom. Artinya saya sudah mulai paham, walaupun hana paham habéh. Aneuk yatim, hai mak, bang, berita aktual di antara berita aktual Al-Quran yatim. 21 ayat lebih Allah menyebut nama yatim dan fakir miskin. Makanya Allah Taala neuancam, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Pengkhianat Islam dari dalam adalah mereka yang tak sayang kepada anak yatim, artinya tidak mau memberi ketenangan, memberi peue nan nyan, gaséh sayang, memberi kenyamanan bagi awak nyoe, dan pengkhianat bagi ureuëng Islam. Islam itu akan tersakiti, artinya tidak berjalan. Islam selalu dalam keadaan goyang. Meunyoe na dalam nanggroe ureuëng gasien nyang deuk-deuk droe. Uroe nyoe tanyoe tapeugah pakon hana aman-aman nanggroe nyoe. Pakon deuk-deuk droe sabe geutanyoe inoe, padahai nanggroe geutanyoe nanggroe kaya. Allah telah mengatakan, "Walakin kadzabu bi ayatina." Kalian beriman, tapi sebenarnya kalian tidak mau menjalankan. Meukleh-meukleh iman deungon Islam. Maka peusan lôn malam nyoe, meunyoe dubnoe ramé geutanyoe nyoe, aneuk yatim lam gampông tanyoe takheun 10 droe nyang na inoe i gampông nyoe. Meunyoe dubnoe ramé tanyoe Teungku, 3 minggu sigoe até tasantot. Teukeudi hana beurgeurak ilée mandum sabe-sabe jamaah suboh teuh. Ka hana siminggu sigoe. Sibuleuen sigoe. Sibuleuen sigoe. Meunyoe teukeudi neujalani ata nyang tapeugah nyoe, lôn kumeusyara ngon droen. Malam nyoe kuikrar tanyoe saudara. Pajan-pajan na watée lôn lewat, neuyue piôh, lôn piôh. Tapi meunyoe nyang tapeugah nyoe droen hana tem peutrok, hana tem peubuet, berarti ka seb malam nyoe dua teuh. Lôn han kumeusyara ngon bansa kriet. Kon kriet keu lôn. Nyoe keu awak nyoe. Meunyoe dubnoe ramé tanyoe, neumeuseudeukah mantong sibuleuen 5000 sapo, bék tapeugah 10. Tugaih keutua peumuda nyang lé geutanyoe nyoe nak peukheun gampông syariat. Tapeuleumah lah syariat. Bak ureuëng laén, bak geutanyoe peucontohan, tapeugah contoh lah keu gampông laén. Padahal keuhidupan lam gampông sama cit, teuma tanyoe ka digeular gampông syariat. Aneuk yatim sibuleuen sigoe, hana payah peugah acara lagée nyoe. Neupeusapat péng saboh rumoh 10.000. Breueh siarée sapo tieb buleuen. Beuna ureuëng kumpol. Geukumpol siat lé duson ateueh peurintah keuchik, tanggong jaweueb tuha peuet tuha lapan, ijak kuteb lé aneuk muda, ipuwoe keunoe u meulasah, padum arée meureumpok, tabagi sama rata, padum meureumpok péng dalam sibuleuen nyang tatarek 10.000 sapo, tabagi sama rata. Cok awak nyoe mé u meulasah. Sama-sama tameumeu'ah-meu'ah, tajok baju-baju sapo. Dub nyang meuteumé, 100.000 sapo, ka keu 100.000. Meureumpok breueh 5 kilo sapo, alhamdulillah. Kita tidak memberi banyak. Jangan melihat materi yang diberikan, tapi lihatlah rasa peduli dan kasih sayang antar sesama. Singoh watée ka trok ék tapeugét sibuleuen sigoe, óh lheueh nyan hawa teuh dua goe minggu sigoe, óh lheueh nyan hawa teuh 3 minggu sigoe. Nyang bék neupeugah hana péng. Idroen 10 droe aneuk yatim di gampông. Ilôn 280, hai Pak Hidayah. Lagée na lôn peugah 280 nyang ka lôn anggab, lôn kira awaknyan, lôn akui awaknyan, lôn ikrar, dia itu adalah anak saya. Lôn jok jajan seumampu lôn. Man pane péng nidroe Nabi até uroe? Wallahu alam, lôn pih hana kutupat. Nyang jeulaih awak nyoe lôn jok péng sidroe siuroe 10.000. Meunyoe 280, ilôn beuna péng jajan 2 juta idéh, 2 juta lapan. Man 2 juta lapan Teungku nyan keu péng jajan mantong, pat tacok. Tapi hana lôn jak mita cit. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Kalau kita telah meyakini dengan tanggungan Allah, maka Allah akan memudahkan segala urusan. Beuta yakin na ilée. Aléh pih nyan keu amai teuh. 10.000 taniet laju tameuseudeukah keu mak ngon keu yah teuh. Man na yum péng 10.000. Sibuleuen tameuseudeukah keu mak ngon keu yah teuh. Insya Allah han meubeban. Berarti keusimpulan, lôn peugah bak ureuëng droeneuh, neutulông siat. Nyoe lheueh tasantun malam nyoe, na ala kadar lah tajok. Nyan pura-pura tapeusapat hana talakée péng i luwa, leubeh péng cara meutuah. Ét na tieb buleuen siteungoh tajok malam nyoe, syukur alhamdulillah. Kon peureulée péng aneuk yatim beuh, nyoe payah kupeutrang. Aneuk yatim hana peureulée péng. Na aneuk yatim di dayah lôn kujok péng han itong. Óh watée lôn bloe kueh han ipajoh. Tetapi dia itu perlu dilindungi, diperhatikan. Sakét that jih watée ineuk ho yah nyang hana meupat. Nyang paleng sakét bak aneuk yatim nan teupeue, kon hana péng. Watée ideungoe aneuk gob ihôi yah, ihôi abu, ihôi bapak, jih hana iteusoe hôi. Nyoe sakét that, Teungku. Nyan disinanlah bermasalah kehidupan geutanyoe ureuëng laén. Seumoga droeneuh mak nyoe hana lôn tanyong seutuju ngon hana. Pakon hana lôn tanyong seutuju ngon hana? Gampông syariat. Nyan mantong haba-haba thot meunyét-nyét bacut. Seumoga Ketua Pemuda geurespon. Nyoe treuk lheueh acara nyoe neuduek rapat. Sira neucok keusimpulan droeneuh ureuëng muda pajan jadeh neupeugét beuet. Pajan jadeh neupeugét beuet, ngat meuikat beuet geutanyoe beuna buet. Meunoe nyang ka lôn peubuet-peubuet ilôn. Malam nyoe tameutuka-tuka peungalaman. Kiban cara beuet nyang tanyoe peubuet, beuet nyang geutanyoe peujak meuikat, maka harus ada perbuatan. Jadi, até hana taneuk jak beuet, meusé malam nyoe tanyoe taneuk pré beuet, na rapat cék sabe keudroe-droe teuh. Dubna ka teukumpol péng keu santunan buleuen nyoe. Dubna ka na breueh. Keuneulheueh buet roh tajak sabe. Bék taniet tajak beuet mandum, tajak ikot rapat santunan aneuk yatim, diri jak na pahala geubri lé Allah. Seumoga nyang lôn peugah nyoe dan keupada hadirin kaum muslimin di mana pun beurada nyang na ikuti streaming bak malam nyoe. Na HP-HP saudara geutanyoe nyang ka geumeuseudeukah paket, kadang han meureumpok teumandum. Tanyoe nyang na inoe dalam dunia nyoe, maka kita berbagi pengalaman, berbagi cerita, berbagi cara. Meunan Teungku nyang lôn peubuet ilôn, nyang kamoe peubuet ideh di gampông. Alhamdulillah, hana kendala sapeue, leubeh-leubeh kamoe ideh kon ureuëng kaya. Cit ureuëng gampông, ureuëng duek bak binéh basi. Kamoe mita raseuki, kamoe jak seutôt dalam lungkiek ie rayeuk nyang na i laôt. Ureuëng droeneuh kon kaya mandum geutanyoe, tapi ukuran péng 10 ribée syedara meutuwah, meunyoe geutanyoe tinggai daerah nyoe, siapa pun ada. Nyang lagak bék neukubah-kubah kah, Teungku, nyan seudeukah gob, meunyoe ka neupeujak, dub nyang meureumpok tiep buleuen bék kubah-kubah kah. Kadang-kadang na buleuen meureumpok awak nyoe, lam buleuen nyoe meureumpok 3 juta sapo, ban 3 juta jok. Bah meunan keudeh, buleuen ukeue geubri lom lé Allah. Bék tareuncana takubah keu buleuen ukeue. Apabila peureulée, nyan péng tajok, keubutuhan jih hari-hari taci coba dampingi lé geutanyoe. Nyan Teungku, ka meuhi tanyoe peugét maulid. Di antara reuncana peugét maulid, kita ingin memaulidkan kembali. Peue makna memaulidkan kembali? Maulid itu mengingat kembali hari kelahiran Rasulullah. Memang sabe na tapeugét maulid. Yang paling penting, makna yang tersembunyi daripada maulid. Peue tujuan tapeugét maulid? Kita ingin melahirkan kembali apa saja hikmah di balik kelahiran Baginda Muhammad. Nabi Muhammad ka lahé, agama ka lheueh neuba, Al-Quran ka lheueh geupeuturi. Uroe nyoe geutanyoe tapeumeuri. Di antara hikmah lahé Nabi Muhammad, lahé aturan dalam dunia nyoe, geuyue sayang keu aneuk yatim. Di antara hikmah lahé Nabi Muhammad, lahé seumbahyang limong watée keu geutanyoe, nyan sabab lahé Nabi Muhammad. Di antara hikmah lahé Nabi Muhammad, na hubungan silaturahmi lagée nyoe, na berbagi makanan lagée bunoe uroe. Di antara hikmah kelahiran Nabi Muhammad, kita diwasiatkan jangan memisahkan diri dengan aturan yang sangat mengikat dengan Islam. Itulah belajar ilmu agama. Innama bu'istu mu'alliman. Aku diutuskan untuk mengajari kalian supaya paham siapa Tuhan, siapa daku, apa perintah Tuhan, dan apa yang aku dakwahkan kepadamu. Nyoe Teungku di balik kelahiran Nabi Muhammad. Maka salah rayeuk. Meunyoe tanyoe tapeugah droe umat Nabi Muhammad, sembahyang jamaah suboh na geulan. Sembahyang jamaah limong watée, han ék tajaga watée. Nyan na keusalahan bak geutanyoe. Sabab Nabi hana pernah neupré seumayang, neupré seumayang jamaah. Para sahabat hana pernah neupré seumayang jamaah, dalam musafir geuseumayang. Nyang paleng parah awak hana seumayang. Gobnyan pakat meunyoe peugét maulud pakat sabe. Tapi até pakat seumayang dawa sabe. Nyoe teungku, nyoe gura. Ureuëng hana seumayang, gobnyan nyang kubé buet hana geupatéh na Nabi Muhammad. Nam phom? Phom duek nyoe kukheun. Ureuëng hana seumayang cupo, aneuëk droe nyang ka balek nyang han item seumayang. Secara perbuatan, secara perkataan dia mengakui dirinya umat Muhammad. Tetapi secara perbuatan dia tidak pernah menerima kehadiran Nabi Muhammad. Pakon? Ngon hana seumayang, nyan jih hana ipatéh lahé Nabi. Isra Mi'raj jih hana ipatéh na. Oh, ilôn kupatéh na Isra Mi'raj. Meunyoe ka patéh na Isra Mi'raj, pakon hana ka seumayang? Kan nyoe pertanyaan. Ngat jeulaih, na ureuëng han geutem tôb aurat. Nyang kubé buet gobnyan hana that pakat lahé Nabi Muhammad. Peue keu ureuëng inong ataupun ureuëng agam. Na ureuëng dalam donya nyoe, gobnyan bangga dan lalée deungon buet maksiat. Padahai Nabi ka lheueh neupeugah, bahaya meunyoe peubuet maksiat, nyang ka desya beurtaubat. Ureuëng nyang mangat ngon desya, sebenarnya kita mesti mempertanyakan, nyoe kan tapeugah lagée nyoe, Teungku, lôn hana desya keuh? Nyoe lôn jak malam nyoe keunoe karena kuteupeue droe ku le desya. Kupaksa droe ku malam nyoe, seumoga Allah geutueng lôn keu hamba. Nyan ngu, lôn paksa tuboh, lôn keuneuk peugah bak Allah, "Ya Allah, lôn hamba Droeneuh." Lôn paksa diri lôn malam nyoe, lôn keuneuk peugah bak Rasulullah, "Walaupun saya manusia banyak salah, ya Rasul, aku ini umatmu, wahai malaikat, tolong dicatat." Lôn jak tieb malam adak beurangkaban, beurangkaban meunyaté han lôn alasan. Bak ulée aneuëk yatim na geukeubah kunci keuampunan lé Allah. Bak jaroe ureuëng gasien, dalam até ureuëng gasien, na geukeubah rahmat nyang luar biasa besar lé Allah. Nyang keujeuet geutanyoe geuyue hadir dalam até ureuëng gasien. Geuyue mat-mat ulée aneuëk yatim. Lôn beuterima kasih malam nyoe, hana peureulée neuterima kasih bak lôn. Lôn lah nyang beurhak sangat beuterima kasih bak ureuëng droen malam nyoe, khususnya keupada aneuëk muda nyang ka peugét acara nyoe. Dan keupada Bapak Geuchik, lôn beuterima kasih sangat. Keupada mandum ureuëng tuha nyang na lam gampông nyoe, beuterima kasih lillahi ta'ala. Dan keupada mandum masyarakat, keupada para donatur nyang ka neuikuti, neubantu acara nyoe malam nyoe. Pakon lôn payah beuterima kasih, kalau seandainya hana neumé awak nyoe keunoe, entah kapan lôn berhadapan dengan awak nyoe. Ilôn reuncana lôn BO sagai. Sisa-sisa udeb nyang tinggai dalam dunia nyoe, lôn keuneuk bi hana lôn teupeue bi, paling tidak saya bisa bersalaman dengan mereka, memberi senyuman walaupun sekali. Paling tidak nanti pada hari kiamat saya punya jawaban. Watée geutanyong lé Allah tentang berita Al-Quran, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin," lôn malam nyoe na jawaban. Geutanyong singoh lé Allah, "Peue teuma na kapeubuet keu hamba lôn nyang yatim?" "Ya Allah, na lôn jak-jak." "Ma hana kajok sapeue?" "Hana kuteupeue jok, ya Allah." Nabi neumeujanji bak ulée aneuëk yatim nyan, seberapa banyak rambut yang ada di kepala mereka. Tabeudôh geutanyoe tabi peue nyang na muda, tageusuek bak ulée, tameudoa keu awaknyan, tayue kheun amin siat. Tidak ada doa yang tak dikabulkan kalau berhadapan dengan anak yatim. Leubeh-leubeh mereka yatim, yang pertama mereka yatim, yang lebih hebatnya mulia, mereka manusia tanpa dosa. Karena meunyoe umu ka 15 watée, nyan ka geukira balek. Umu 15 u yup adak ipeubuet desya pih hana geukira. Meunyoe gohlom balek. Makanya, bak malam nyoe, ilôn lôn jak keunoe, lôn paksa pribadi lôn lagée lôn peugah bunoe. Nyoe kon keu ria, kon lôn peugah meuteuh-meuteuh. Kita pada hari ini sedang belajar. Nyoe malam nyoe tanyoe teungoh tabeuet. Lam Quran Allah Taala meunan geupeugah, meunyoe geutanyoe umat Nabi Muhammad, kenapa kita tidak mau berbuat? Kalau kita beriman, kenapa tidak mau menjalankan Islam? Kalau kita Islam, pat nilai Islam geutanyoe meunyoe seumayang limong watée tan? Masalah jamaah memang sunat. tetapi di balik daripada ata nyan Teungku rayeuk that hikmah. Nyoe tanyoe gampông-gampông syariat. Peue nyang tapeubuet lé geutanyoe nyang jikira lé ureuëng syariat mandum. Nan deungoe. Ho ka ketua panitia. Nyoe gampông Tijue nyoe, nyoe gampông acara malam nyoe, nyoe gampông percontohan syariat Islam nyang na di Kabupaten Pidie. Peue nyang neupeubuet lé ureuëng droeneuh, i kamoe i luwa gampông nyoe, mandum kamoe kira syariat. Berarti na ala agama. Meunyoe ureuëng droeneuh meu'en chip, berarti huköm 'en chip sunat. Tanggong jaweueb. Nyoe kon kupeugah na awak meu'en chip inoe. Meunan kira-kira. Teukeudi meunyoe neuk meu'en jeuet, bèk ieu lé gob. Meunyoe ieu takot ikira nyoe ata geumé lé Nabi Muhammad cit. Sabab label geutanyoe syariat, artinya ketentuan nyang na bak Allah. Lé geutanyoe nyang na dalam gampông nyoe, apapun yang kita lakukan, kalau seandainya kebaikan, maka nilainya luar biasa baik, karena akan dicok contoh lé gob. Meunyoe teukeudi nyang tanyoe lakukan membawa dosa di hadapan Allah, kesalahan yang kita lakukan, kalau terjadi upat dan hinaan, fitnah di luar gampông tanyoe, nyan bukan salah mereka, tetapi kita sendiri yang menciptakan orang-orang berbicara. Bèk sampai Teungku meukleh-meukleh perbuatan dengan gelaran. Rayeuk gelar ureuëng droeneuh. Nanggroe Aceh syariat Islam. Nyoe pat rupa jih duek syariat. Ha, nyoe ramé that ureuëng deungoe. Tajai na mata ampa. Dan ureuëng droeneuh nyang hana teupat gampông syariat, nyoe pat beuh bak lôn duek malam nyoe. Teukeudi hana neutuoh lé ureuëng droeneuh na nyang hana muphom, jak keunoe gampông nyoe, insya Allah akan lahé cara kiban cara melakukan syariat. Putra nyang ka ék tapeubuet, nyoe kon kupeuulo-ulo beuh. Bèk treuk meunoe nyang ban teulah tapeugah. Kon bu. Pane na teulah-teulah jih. Ha. Jadi nyoe tapeugah meunoe, geutanyoe uroe nyoe tasesuaikan tugas geutanyoe, masalah gelar nyan digelar pih jeuet hana pih jeuet. Tetapi tanyoe nyang peureulèe geularan droe di hadapan Allah. Kita ini abdun. Kita ini hamba Allah. Maka tajalani apa yang mudah. Tapaksa ubé ék. Tetapi kalau seandainya sangat terpaksa, hana geuyue cit Teungku dalam agama. Kalau seandainya kita ingin berbuat, insya Allah semuanya akan mudah. Kalau seandainya kita mau. Tetapi untuk kemudahan nyan lé geutanyoe peureulèe kekuatan. Kekuatan untuk menjalankan agama bukan uang. Uang itu perlu, tetapi masalah uang itu belakangan. Yang penting adalah ilmu. Karena uang yang banyak tidak bisa merubah keadaan syariat. Tapi ilmu yang bermanfaat, di situlah kekuatan akan berjalannya aturan agama dalam kehidupan geutanyoe. Teungku-teungku banmandum, hadirin kaum muslimin yang dirahmati Allah. Lôn, watèe lôn deungoe nyang bahwa meurumpok ngon gurèe geutanyoe bunoe ngon Teungku Yasan. Lôn tanyong, peue teuma nyang payah lôn peugah teuma, sehingga di awak nyoe brat that jituntut lôn. Padahai nyang lôn kirém thôn nyang ka u likot keunoe Teungku, fotokopi lôn. Nyoe, fotokopi lôn nyang duek inoe thôn nyang ka u likot, fotokopi lôn, adék kandong lôn nyang tulot, si adék lôn. Tetapi kon cit beujak. Ka lheueh peugah haba ngon HP ngon Teungku Asabi hana si. Ha. Jadi lôn keuneuk éh siat bubèk jadèh ka trok ureueng droeneuh. Ha, jadi meunoe po kan, nyoe rot kukheun meunoe nan tukon. Geupeugah lé ureueng nyoe biya beutôi istirahat, baru keuneuk éh ka geupugoe. Nyang yue istirahat geuh nyan, nyang yue beudôh bèk geuh nyan. Maka hana tateungoh peutimang, nyoe ka trok teumalam nyoe dan ka tapeugah. Lôn tanyong bak gurèe bunoe. Peue teuma nyang payah lôn peugah, artinya nyang payah lôn sampaikan. Nyoe bèk meudaleh keu geuh nyan, lôn nyang tanyong. Abiya hana masalah sapeue inoe gampông tanyong. Cuman ilôn, meunyoe teukeudi tanyong bak lôn peue teuma peugah, nyang Peureulée tapeukuat ilée. Jamaah nyoe adak jeuet nyang kana beu-istiqamah, nyang gohlom na beumeutamah. Mungkin na acara bak Abian, treuk untuk neupeugah. Nyoe jawaban gobnyan na droe geupeu pat. Óh lheueh nyan lôn tanyong, nyang laén daripada nyan peue? Meunyoe teukeudi ka neutanyong, nyoe laporan lôn keu droeneuh. Han. I kamoe aneuk muda, na reuncana meupeugét-beugét. Teuma kareuna ka trok droeneuh malam nyoe, neuci tanyong, na jadeh ibeuet bék reuncana-reuncana tok. Bék ilôn keuneuk jak, hana, keuneuk jak keunoe, keuneuk jak keudeh, han jeuet kujak. Sabab i awak nyoe ipeugah, Teungku watée ka siap, nyoe kamoe peugah. Ha, berarti malam nyoe kutanyong bak awak nyoe, pajan awak droe keu siap. Dah na payah jaweueb malam nyoe, insya Allah ka siap. Nyoe malam nyoe ka tamulai. Lôn tanyong peue malam awak nyoe reuncana ibeuet. Malam Rabu. Man malam Rabu neupeugah bunoe na beuet. Lheueh Maghrib nyan beuet ureuëng nyoe biya. Beuet ureuëng ka tuha. Artinya, nyang kon aneuk muda. Man awak nyoe icok watée lheueh Isya malam Rabu. Alhamdulillah. Cuma meunyoe teukeudi taneuk mulai malam nyoe, lôn keuneuk peugah peue laén, mungkin le that peue nyang payah tapeugah. Andai kata kita berbicara semuanya, andai kata berbicara semuanya, kita tak punya waktu. Andai kata taneuk sampaikan sesuatu nyang ata nyan kon program nyang mendasar, nanti setelah acara mesti ada perencanaan baru. Meunyoe na idin bak ureuëng droeneuh, meunyoe na idin bak ureuëng droeneuh, berarti tapeugah mantong malam nyoe, nyoe buet nyang ka droeneuh peubuet. Ata si ata ka neuteupeue nyang ka jeuet neutem peubuet. Óh lheueh nyan reuncana nyang ineuk peubuet lé aneuk geutanyoe. Kon ragu-ragu, tetapi mereka masih punya sesuatu kendala. Kon ngon gob, jiwanya pribadi. Kapan mulai untuk start pertama peugét acara pengajian serentak bagi para pemuda? Meunyoe teukeudi jeuet bak droeneuh, tapeugah masalah peunteng beuet bacut, watée teutap 20 minét treuk. Nyang trok. Saboh treuk masalah sembahyang. Berarti tapeugah 10 minét teupeue. Jeuet na. Ataupun ka seb nyoe maju. Meunyoe seb nyoe trok, alhamdulillah that. Péng céléng ka lheueh, péng céléng lôn. Kana, le kam teumé. Meunyoe teukeudi hai nyoe kadang item gét akai ku sibacut. Cibileueng aju padub ka meureumpok, meunyoe le meureumpok péng, kutamah 15 minét treuk. Meunyoe dit meureumpok péng, ka keuseb nyoe, peue tapeugah haba ngon ureuëng kriet. Adak tapeubeuet that ka hana gét si akai geuh. Ha, cibileueng ju lé padub kana. Cok keureutah peuék keunoe. Peue keu ka seb nyan, kadang-kadang payah tahue céléng sigoe treuk. Meunoe ma. Nah, nyoe kepada adik-adik lôn, para remaja-remaja putra dan putri, kita pada malam hari ini berbagi cerita, berbagi pengalaman. Buet paleng hék lam donya nyoe, Teungku, geupeugah lé ureuëng seumayang. Hah? Semua kita kepingin, kita tidak mau termasuk manusia yang meninggalkan salat lima waktu. Walaupun geutanyoe kon ureuëng gét that, walaupun geutanyoe na tabaca-baca, rata sagoe meutuléh, "Salatlah kamu tepat waktu, walaupun kamu masih banyak berbuat dosa." Bék tajak preh watée hana lé desya barô taseumayang. Seulama geutanyoe mantong lalée deungon desya, nyan han ék taseumayang. Tapi meunyoe ka taseumayang, nyan desya nyan kureueng keudroe bacut-bacut. Salatlah kamu, walaupun kamu itu menganggap dirimu sangat jahat. Mantong lé geutanyoe tapeubuet desya kon mubuet raya-raya. Adak raya that desya teutap seumayang. Mailong kon hana kuseumayang. Na kudeungoe geupeugah lé teungku, meunyoe hana kucuek, nyan leubeh gét bék seumayang. Oh kon. Meunyoe teukeudi até taseumayang khusyuk, meureumpok janji Allah nyang na lam Quran. Meunyoe teukeudi taseumayang hana khusyuk, kita masih mendapatkan satu pembelaan di sisi Allah. Tanyoe hana khusyuk, jeuet teugohlom gét jeuet, peue kuseumayang peue bék. teutap seumbahyang. Man kiban cara kuseumayang ilôn hana item khusyuk ataupun hana göt jeuet? Lakukan semampu yang telah kamu paham. Man masalah salah kadang treuk bagi. Tameudoa bak Allah Taala, bubagaih paham, pakon payah taseumayang? Karena kita menjalankan perintah Tuhan. Geubri pahala mak saboh. Oh, ka aneuk muda-muda adoe-adoe lôn mandum, adak beurangkaban batat keu adoe meutuwah, seumbahyang ka peubuet. Dan meunyoe ka kapeubuet seumbahyang, nyoe geutanyoe nyang ka-ka taseumayang. Meunyoe ka neuseumayang mak, bang, ayah-ayah meutuwah, neuusahakan neuseumbahyang lagée peurintah. Kiban peurintah, aqimis shalah. Apa arti aqimis shalah? Lakukan salat sesuai yang diperintahkan. Kiban nyang neupeurintahkan, lagée neuyue lé Allah. Kiban nyang neuyue lé Allah, lagée nyang neupeugah lé Nabi. Kiban neupeugah lé Nabi, "Shallu kama raaitumuni usalli." Salatlah kamu sebagaimana engkau melihat aku salat. Tanyoe geuseumayang lagée Nabi seumayang. Kiban Nabi seumayang? Nyoe ka nyoe tatanyong sabai tiong tateumpok ngieng Nabi seumayang. Nabi kiban cara neuseumayang? Ka teuntée Nabi neuseumayang lagée tanyoe seumayang cit. Tetapi yang geumaksud daripada sebahagian daripada inti salatlah kamu sebagaimana engkau melihat aku salat, jangan engkau meninggalkan, menghilangkan sesuatu yang ada di dalam salat itu. Nyoe nyang keuneuk peugah. Peue makna aqimis shalah? Salatlah sebagaimana aturannya. Artinya, lam seumayang na i'tidal, na rukuk, na sujud, na macam-macam. Nyan ata nyan mandum bék gadôh. Dalam seumbahyang na doa iftitah, adak sunat bék neukeubah. Sabab kan geuyue meulet-let, kan geuyue meuawai-awai lheueh teungku ngon seumayang nyan. Leubeh-leubeh doa iftitah. Inti daripada akhlak seorang hamba itu pada doa iftitah. Doa yang kita baca, doa iftitah hukum jih, hukum baca doa iftitah sunat. Tapi hai mak meutuwah, hai ayah meutuwah, doa iftitah nyan kon doa pura-pura. Allah mengajari Jibril, Jibril turun langsung mengajari Nabi Muhammad. Rasulullah geudeungoe Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila, wajjahtu wajhiya sampai dengan habéh. Nyan ata nyan ata geubaca lé Jibril ikeue Nabi. Nabi neumeurunoe bak Jibril, dudoe Nabi geupeurunoe para sahabat. Lé sahabat geupeurunoe ureuëng ikeue nyan, ata nyan dudoe trok bak geutanyoe. Peue huköm baca doa iftitah? Memang sunat. Tetapi hakikat kita ini hamba yang ikhlas lillahi ta'ala dari doa nyan. Inna shalati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Nyan deuh sawa geutanyoe. Itu pengakuan. Itu iktiraf. Pengakuan kita langsung di hadapan Allah. Tanyoe tadong kepada satu arah yang telah ditentukan, menghadap kiblat. Salat sehari semalam lima waktu. Pakon geuyue seumayang siuroe simalam limong watée? Geuyue peuteuntée kompas pulang ke akhirat. Tah jalan ke akhirat, ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, tetapkan perjalananku, tunjukkan kepadaku, ya Allah, jalan yang lurus menuju dalam ridha-Mu. Pat ridha Allah, hana tateupat lé geutanyoe. Tapi meunyoe Allah ka geuridha geutanyoe, nyang ka neumeujanji lé Allah, neubri syeuruga keu geutanyoe. Ihdinas siratal mustaqim nyan pajan takheun? Dalam doa, dalam seumbahyang watée tabaca surat Al-Fatihah, rukon seumayang. Ureuëng hana seumayang, adak beurangkaban tapakat musyawarah, teutap salah geubri jawaban, han sesuai deungon agama. Keunapa? Ureuëng hana seumayang gobnyan salah sabe teugeujok peundapat. Bék geucok peundapat keu gob teungku, geucok peundapat keudroe geusalah. Nyang keujeuet manusia yang tak pernah ada rasa aman dalam kehidupannya adalah manusia yang lari jauh daripada aturan Allah. Allah neupeugah lam Quran, "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhankan." Kalau kalian berpaling daripada Aku, Aku balaskan kalian dengan kehidupan yang sengsara. Nyan lam Quran langsung Allah Taala peugah. Jadi bék peusalah-peusalah DPR, geutanyoe susah. DPR na susah droe jih. Bék tapeusalah po nyoe, peusalah po jéh. Kiban cara susah gob, susah geutanyoe meudaleh ngon gob. Yang menciptakan kehidupan nyang na bak geutanyoe, Udeb nyoe pilihan geutanyoe. Kalau kita memilih damai, ya damai. Damai itu ada di hati. Hati ini milik Allah. Kalau kamu ingin hatimu tenang, tentram, tidak ada masalah, bermunajahlah dengan Allah. Pat tamunajah ngon Allah, nyan keu lam seumayang ku, nyan ka meuteuntèe. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ngat gadôh syirik geutanyoe pakriban? Kana syirik-syirik khafi tu. Syirik nyang hana meuri bak geutanyoe. Tapi dalam huköm nyan ka geukira syirik. Lagèe contoh, murtad. Syirik secara terang-terangan hana. Lagèe contoh, geutanyoe meurasa susah watèe hana péng lam kèh. Na meunan cupo ureueng. Watèe ka hana beulanja i rumoh nyan ka beuban teuh na ureueng. Nah, fitnah nyan. Pakon nyan fitrah tanyoe manusia. Kenapa kita bisa susah? Padahal Allah telah menjamin, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Di atas tingkatan itu Allah Ta'ala memberikan jawaban, "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Kalau kalian kepingin tidak ada masalah, jadikan diri kalian orang yang bertakwa. Orang yang takwa nyan nyang kon lagèe tanyoe kheun nunggu. Bèk bang ka tapike lé geutanyoe na tajak seumayang jamaah siuroe simalam limong watèe, ka takwa. Di antara ciri-ciri ureueng takwa, geuseumbahyang jamaah limong watèe. Nyan ciri-ciri untuk jeuet keu ureueng takwa, kon seumayang tok nunggu. Bèk salah-salah. Bèk eunteuk lé geutanyoe ka tajak cok huköm, tajak fatwa keudroe teuh. Payah tanyong lom bak Rasulullah. Dan ata nyang geujaweueb lé Nabi jameun, watèe geutanyong lé sahabat, insya Allah malam nyoe taci peugah, inoe kheueh peureulèe geutanyoe beutatem jak beuet. Nang keu jeuet, sahabat, salah sidroe sahabat Nabi jameun, Abu Sa'id Al-Khudri, di saat ada pertemuan semacam ini, beliau diminta untuk menjadi narasumber tentang pembicaraan syariat ilahi. Awal mula beliau mengucapkan pertemuan awal dengan para jamaah nan teupeue geukheun, "Marhaban biwasiati Rasulillah." "Marhaban ya ibadallah biwasiati Rasulillah." Selamat datang, wahai para hamba Allah. Kita datang pada hari ini semuanya kemari hanya semata-mata ingin menerima wasiat Nabi Muhammad. Nabi nyang geuwasiat bak geutanyoe, bèk syirik. Nabi geuwasiat bak geutanyoe, uroe ngon malam sabe-sabe, bèk tinggai seumayang. Nabi geuwasiat bak geutanyoe, jaga kaum perempuan, mereka istiqamah dalam syariat Allah. Nabi nyang geuwasiat bak geutanyoe, selamatkan agamamu. Nanti kalian akan hancur di hari akhirat kalau seandainya agama itu tak selamat. Kiban cara tajaga Islam, kiban cara tajaga agama. Nabi neupeugah, "Bil ilmi hayatul Islam." Hana cara laén jaga agama. Na Islam karena na ileumèe agama. Nyang toh Islam, nyang keu jak meurunoe ileumèe. Jak beuet, jak bak majlis taklim, cok aneuk mé u dayah, na ureueng geupeugah sayang geuh keu agama, tapi meusaboh aneuk hana geuintat u dayah, nyan teungku peunipu. Hana mungken na. Na ureueng na aneuk geutujoh boh, meusaboh han geumabéh, geujak intat u dayah beumalém, bak babah sayang keu syariat, ilôn euntat ngon maté ku han kupatéh. Beurangkaban geupeu-upah geuyue patéh kèe han kupatéh. Pakon han patéh, Abiya? Kiban cara gobnyan sayang keu agama, aneuk gobnyan hana ituri agama. Artinya, sayang setengah. Nyai gobnyan geupeugah sayang keu agama sigohlom meulanya droe geuh. Tapi meunyo ka meulanya droe geuh, agama-agama teungoh salah. Kon le ureueng lawét nyoe geukheun. Dubnoe taibadat, taseumayang uroe malam, tapi geubi sibala lé Allah Taala. Ka geutimplak Tuhan geuh. Nyoe gara-gara hana ileumèe. Maka Nabi geubri jawaban di saat sahabat bertanya, "Ya Allah, wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasul, bagaimana cara menjadikan diri orang takwa?" Nan toh geujaweueb Nabi. "Man tafaqahu fi dinillah kafallahu ma ahammahu." Rupanya, kalau kita ingin menjadi orang yang bertakwa, Orang yang bertakwa itu orang yang dimuliakan Allah. Dalam Al-Quran bak ayat yang lain, "Inna akramakum indallahi atqakum." Kalimat that cit. Mai inoe geukheun atqakum, idéh geukheun wa may yattaqillah. Yattaqi, atqa, itu masih satu kalimat. Cuman tasrifnya berbeda, mufradatnya berbeda. Yang paling bertakwa di antara kalian itulah yang mulia di sisi Allah. Orang yang bertakwa kepada Allah, maka dia tidak akan pernah ada masalah dalam dunia. Artinya, tanyoe udép nyoe hana beban. Kiban hana beban? Lagée pengakuan dalam Al-Quran lom. Allah Ta'ala geujaweueb dalam Al-Quran. Dan inilah pentingnya maulidan. Peureulée beuna maulid. Meunyo hana maulid, pajan teurumpok peugah tanyoe. Hana apa bra-u geuredu seupôt jak peugah hanjeuet peugét mulod. Nyoe hana itamong lam rumoh, silah itamong lam rumoh ulée teuh. Kiban cara keulahiran Nabi Muhammad hanjeuet peugah? Sabab hana leubeh ku. Kan hana cerita hura-hura bak peugét maulid. Peugét maulid nyan santôn yatim, bagi makanan, man pat ayat Quran nyang geutham? Pat hadis nyang geutham? Oh, bak masa Nabi hana geupeugét maulid. Hai bak masa Nabi lampu klap-klip nyoe pih gohlom na. Peue geupeugét? Nyan kan cukôp mangat tapupap-pupap haba. Nyan kan haba hana muphom cap, tapi terpengaruh bagi ureuëng nyang awam. Yang intinya, mereka ingin menghapus cerita Rasulullah supaya umat jauh. Meunyo hana tapeugét-peugét maulid, kiban cara tanyoe taturi Nabi Muhammad? Ka lheueh na peungalaman nyang ka-ka u likot, bermacam-macam persoalan. Hana soe peugah sirah Nabawi, hana soe cerita tentang kelahiran Nabi Muhammad, kiban perjuangan Nabi. Dan itanyoe, oh, watée tapeugét maulid santôn aneuk yatim, ata geuyue. Meunyo hana maulid, santôn-santôn nyoe tan. Nyan teungku hana payah taperdebatkan, bah meunan keudeh tameudoa bak Allah Taala, keu ureuëng nyang ka salah-salah berbicara nyan, nyan beugeubri hidayah lé Allah. Sapeue hanjeuet. Nyoe lawét nyoe kôb le ka peue salah. Pakon ikut salah? Sebenarnya mereka tidak senang dengan masalah nyoe. Ya peugah nyang peugét maulid hana bak masa Nabi, beutôi ngku. Lagée cara tanyoe hana bak masa Nabi. Tapi Nabi na geupeuingat maulid geuh, bék yo-yo neuka hana dali. Man Nabi na geupeubuet, memperingati maulid Nabi na geupeubuet, na geupeugét Nabi maulid droe geuh, peuingat maulid droe geuh. Kon sithon sigoe jipo, siminggu sigoe. Nyang geupeugah bak geutanyoe. Meunyoe teukeudi nyang geupeubuet keudroe lé Rasulullah, peureudeuti. Nabi neupuasa sunat tiep uroe Senin, geutanyong lé sahabat nyan hana soe puasa laén watée nyan. Tok Nabi Muhammad nyang puasa tiep uroe Senin. Dudoe geungieng lé sahabat karena Nabi hi puasa, geutanyong treuk. Bék peunasaran, "Ya Rasulullah, kamoe kalon hai uroe Senin droeneuh puasa, ya?" "Nyoe," neubai Nabi. "Pakon Rasulullah droeneuh puasa hana neupakat kamoe goe?" Neujaweueb lé Rasulullah, "Aku mensyukuri nikmat Allah kepadaku." "Nikmat peue, ya Rasulullah?" "Allah Ta'ala melahirkan aku ke dunia pada hari Isnin, maka aku mensyukuri nikmat Allah dengan cara yang mudah." Kiban cara teuma cara nyang mudah nyan? "Aku berpuasa pada hari Isnin sebagai bukti syukur aku kepada Allah Ta'ala." Nyan dali. Berarti Nabi kan tiep uroe Senin geupeuingat maulid geuh, geukheun lé sahabat adoe, "Ya Rasul, meunyoe droeneuh puasa bak uroe Senin neupeugah untuk neusyukuri nikmat, huköm syukuri nikmat wajéb bagi kamoe nyoe sahabat. Meunyoe hana trok droen kamoe hana meuturi sapeue, maka mensyukuri nikmat huköm jih wajéb." Na sahabat bak watée nyan geupeuwajéb ateueh tuboh droe geuh. Tiep uroe Senin geupuasa. Kiban hana dali. Peugah bid'ah meunoe bid'ah, peugah-peugah sagai nyan. Bék na peugah nyan, kan nyan nyang bunoe peugah, ilôn na buet droe ku. Ha, nyan bah neujaweueb lé ureuëng droe. Meunyoe le that awak peugah hanjeuet mulod, hanjeuet nyoe, hanjeuet jih, hanjeuet dong kubu, neucok jih bak ulée jeurat neupikat. Jeuet keudroe wai ureuëng. Ha. Nyan si ata saboh macam. Ata gob. Man iculok. Nyoe keuh nyoe nyang neupeugah lé Nabi, ada orang yang melempar panah dalam kehidupan orang Islam. Ipeucoh-coh deh. Watée sahabat geutanyong bak Rasulullah, "Ya Rasul, soe ureuëng takwa nyan?" Geujaweueb lé Nabi dengan jawaban yang sangat singkat, "Man tafaqahu fi dinillah." Kalian kepingin menjadi orang yang kafallahu ma ahammahu? Yaj'al lahu makhraja. Ureuëng droe na peureulée yaj'al lahu makhraja dari Allah? Peureulée, ya Rasulullah, hai ta udeb susah. Na peureulée warzuqhu min haitsu la yahtasib? Peureulée, ya Rasulullah. Karena ngat sib watée keu taibadat, walaupun taharkat dengan ata nyang haleue nyan, tamita ata nyang haleue geubri pahala lé Allah. Tapi, ya Rasul, meunyoe na nyang leubeh mudah, leubeh gét." Nabi geujaweueb, "Man tafaqahu fi dinillah." Kalau kalian bertanya, siapa sebenarnya orang yang takwa, maka aku memberi jawaban, "Man tafaqahu fi dinillah." Siapa yang tafakoh dengan agama. Nan teupeue makna tafakoh? Meunyoe kamoe ureuëng pesantren, nyan tafaqaha fi'il madhi. Tafaqaha yatafaqahu tafaquhan. Meunyoe kamoe ureuëng di pesantren, na geupeurunoe ileumèe saraf, dan geutanyoe juga na tajak beuet. Tanyoe na dalam ileumèe, na pesantren, na tajak pesantren, tajak teupô. Bak matan bina, na saboh bab daripada matan bina, tafaqaha, tafaqahu, tafaquhan, tafa'ala, tafa'alu, tafa'ulan. Wa bina'uhu, artinya pemakaian bahasa itu dalam kalangan orang Arab, itu biasa pemakaiannya adalah takalluf. Apa itu takalluf? Melakukan sesuatu perbuatan tidak pernah berhenti pada satu titian, tapi akan melanjutkan kepada langkah-langkah selanjutnya. Han tiep-tiep thon tajak beuet nyang keuneuk peugah. Nabi neujaweueb, "Na neuturi ureuëng takwa droeneuh?" "Hana." "Na peureulée droeneuh ngat jeuet keu ureuëng takwa?" "Peureulée." "Meunyoe peureulée, jak beuet," Nabi peugah. "Man tafaqahu fi dinillah." Siapa yang terus-menerus sampai pajan? Lam Quran geujaweueb, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Beribadahlah kamu sampai hari kematianmu. Ibadat, geuyue ibadat geutanyoe, geuyue seumayang sampai ngon maté. Lheueh maté barô piôh. Jak beuet sampai pajan, sampai ngon maté cit ngon. Sabab seumayang nyan geuyue sabe-sabe, ibadat nyan geuyue sabe-sabe, leubeh-leubeh deungon ileumèe até, leubeh-leubeh deungon ileumèe tauhid. Maka kepada semua para pencinta Rasulullah, mahabbah tanyoe kepada Rasulullah, buktikan kita ini benar sayang kepada Rasulullah. Nyoe bak malam nyoe tanyoe tapeukhém Nabi. Artinya Nabi berbahagia geuh. Geukalon geutanyoe ramé-ramé umat lagée nyoe. Hana dawa, hana paké, tidak saling menyalahkan. Kita berkumpul dalam pengajian. Bahagia ni Rasulullah. Bék neupeuklik lé syedara meutuwah. Uroe kiamat malée that Nabi tanyoe Nabi Muhammad. Bék roh geutanyoe syedara meutuwah ureuëng nyang purôh ié mata Nabi bak uroe kiamat. Bék roh aneuëk droeneuh mak, bék roh keuluwarga tanyoe ayah nyang purôh ié mata Nabi teungoh uroe kiamat. Malée that-that Rasulullah. Watée geusidang geutanyoe teungoh lé Allah, neutanyong lé Allah Taala bak Rasulullah, "Wahai Muhammad, adakah ini umatmu?" "Nyoe," neujaweueb Nabi. Nabi nyang nyoe, nyoe neukheun. "Meunyoe jih nyoe umat gata Muhammad, kenapa dia terlalu banyak berbuat dosa? Adakah engkau tidak menyampaikan kebenaran kepada mereka, ya wahai Muhammad?" Peue geuneuk jaweueb lé Nabi? Nabi tetap neubri jawaban, "Ya Allah, mereka salah. Jih nyan umat lôn, ya Allah. Bék neupeumalée lôn, ya Allah. Demi kemuliaan Droeneuh, demi janji Droeneuh kepada lôn, aku bermohon padamu, ya Allah, maafkan kesalahan dia." Neuduek Nabi lam padang mahsyar, geumeugadée bak Allah Taala, ngon ié mata geurô dikeue Allah, neuyue peumeu'ah geutanyoe. Malée geuh Nabi, kiban han malée geuh ilée. Tanyoe umat Nabi Muhammad, kok kita tega menyakiti hati Rasulullah? Kiban tasakiti hati Nabi, tapeubuet salah. Maka bak malam nyoe tinggalkan, tapaksa droe geutanyoe bék lé tapeubuet desya. Kiban cara ngat jiôh deungon desya, jangan terbiasa dengan uang haram. Bék tameu'en-meu'en deungon péng riba, péng simpan pinjam. Atas nama riba tinggalkan. Kenapa? Ayyu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih. Meunyoe na makanan minuman hareuem lam tuboh geutanyoe, uroe kiamat tamong nuraka ilée. Meunyoe ka abéh nyan barô jeuet tamong syeuruga. Dan meunyoe na seulamat iman. Uang haram, makanan haram, identik dengan neraka. Kata siapa? Kata Rasulullah. "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga dirimu dan keluargamu daripada api neraka. Bagaimana caranya? Jangan lakukan dosa. Bagaimana cara tidak terjadi dosa? Kalon lom lam Quran, "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Begitu pentingnya salat lima waktu dalam udeb tanyoe. Pakon Allah Taala geujok seumahyang keu geutanyoe siuroe simalam limong watée? Geuneuk peuteuntée lé Allah, ureuëng seumahyang limong watée beubaih bak neuraka. Nyoe teungku hikmah. Di antara hikmah geuyue seumahyang limong watée, han geubi keubah, ureuëng keubah seumahyang, ureuëng calonkan droe jeuet keu asoe neuraka. "Ma salakakum fi saqar?" Jawabannya, "Walam naku minal musallin." Pakon kah ka duek lam nuraka Sakar? Na nuraka saboh cukup parah uroe kiamat. Sakar nan nuraka nyan. Semua azab lengkap di situ. Apa kesalahanmu? Walam naku minal musallin, kami tak salat. Nyan jawaban ureuëng hana seumayang. Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Ureuëng nyang seumbahyang akan geujaga lé Allah. Taseumayang nyang beutôi. Kiban cara ngat beutôi seumayang? Beuna tajak beuet. Na ureuëng kop Jumat geuseumayang, tapi gobnyan han geutem jak beuet. Nyan untung-untungan nunggu. Hana jaminan, seumayang ilegal nyan hana legal. Hana sertifikat. Hana asli, hana jaminan. Nyang jaminan teungku na sertifikat. Bahkan Nabi neupeugah na peunteng jak beuet, peunteng, na ukuran peunteng. Na peunteng tamong syeuruga bak tanyoe, peunteng. Meunyoe peunteng tamong syeuruga, jak beuet. Soe peugah? Nabi. Likulli syai'in tariqun. Kamu mau pergi ke mana-mana, tentu saja kamu memilih jalan. Ingat, wahai insan, wa tariqu ilal jannah al ilmu. Jalan menuju dalam syurga, kekalkan dirimu untuk mencari ilmu agama. Jak beuet sabe-sabe, insya Allah trok dalam syurga. Man jalan ke neraka, ya Allah, ya Rasulullah, pakiban? Wa tariqu ilan nar al jahlu. Jalan menuju dalam neraka adalah kebodohan. Peutheun droe hana jak beuet, nyan undang droe beujeuet keu asoe nuraka. Ka jeuet piôh teungku buet bangai nyan. Ureuëng hana jak beuet nyan ureuëng ilanya droe keudroe. Walaupun tapakat jak beuet, dawa sabe keudroe-droe. Meunyoe tanyoe umat Nabi Muhammad hana pakat meudawa inan. Sabab Nabi neupeugah, tugaih lôn geuyue seumeubeuet, tugaih awak droe keu beuet. Meunyoe han tajak sama deungon tanyoe, hana tapatéh peurintah Allah, tapeugah tameuiman deungon Allah, tameuiman ngon Nabi, tameuiman ngon Quran. Watée trok bak peurintah seumayang ka talawan. Nyan nan teupeue jawaban Jibrail keu Nabi Muhammad, "Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah." Neraka wailun milik orang beriman. Nabi geutanyong, "Apa kesalahan mereka, wahai Jibril? Orang beriman kok masuk dalam neraka wailun?" Jibril menjawab, "Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah." Nabi bertanya, "Bagaimana ciri-ciri manusia yang tinggal dalam neraka wailun?" Jibril menjawab, "Fawailul lilladzina amanu billah." Neraka wailun untuk orang beriman. Man meunyoe meuiman pakon tamong dalam neraka? "Wa lam yuqda biqadaillah." Mereka beriman cuma di mulut, tetapi mereka tidak menjalankan semua perintah Allah. Peugah droe meuiman, buet tan, neraka wailun tinggai-tinggai. Termasuk fawailul lil musallin. Ureuëng seumayang hana teupat watée. Etna ukuran hana teupat watée. Seumayang hana khusyuk. Seumayang hana teupat watée. Kiban makna allazina hum an salatihim sahun? Dalam kitab Tanwirul Qulub na geumé saboh dalil ayat fawailul lil musallin. Geumé hadis Rasulillah sebagai bukti Nabi na neubri jawaban. Alladzina hum an salatihim sahun dalam Al-Quran. Geutanyong lé sahabat, kiban makna alladzina hum an salatihim sahun? Biasa nyang taboh makna tanyoe, ureuëng nyang geuseumayang hana khusyuk tamong dalam neraka wailun. Kon etnan tok nunggu. Nyang geukheun deungon neraka wailun bagi ureuëng seumayang adalah alladzi, makna alladzina hum an salatihim sahun, antara makna alladzi yuakhiru salatihim ila akhiri waqti. Siapa yang tinggal dalam neraka wailun? Orang yang melakukan salat lima waktu. Kok bisa orang salat masuk neraka? Mereka salat, tapi tak tepat waktu. Etna ukuran hana tepat waktu? Mereka mengerjakan salat di luar waktunya. Seumayang luhô poh 1, seumayang tanyoe poh 4, sigoe ngon asa. Alasan tan. Seumayang asa poh 4, taseumayang sigoe ngon meugrib. Alasan sibok i blang. Ataupun lé geutanyoe teungoh na buet teusiat. Nyang meukawen gob, nyang pri seumayang asa tanyoe. Nyang ka biasa gula ngembong. Sibok hana muphom urusan. Na ureuëng meukawen lam gampông, sikhan gampông ureuëng hana seumayang. Nyang le hana seumayang ku awak lheueh-lheueh denda. Man soe awak nyan ilôn hana gak kudu soe hana kudu. Sibok. Sibok dan bak jaga perasaan. Hablum minallah wa hablum minannas. Ayat-ayat na, hadis-hadis na. Meunyoe ka tinggai seumayang bagi takazan treuk, hai. Kubah sembahyang secara sengaja, yak peugah kaza nyan ulok-ulok, geukheun dalam agama. Engkau itu tulul amal, siapa yang menjaminkan dikau hidup setelah ini? Hana tau jamin nyoe. Udeb ka na, tinggai preh maté. Allah Taala hana geumeujanji tanyoe udeb sampai singoh beungoh. Tapi maté, jeuet singoh beungoh. Kullu nafsin zaikatul maut. Kalian hidup? Ya, tunggu saja kematianmu. Pajan-pajan geujok lé Allah. Ureuëng nyang tinggai seumbahyang, gobnyan geukeumah seumbahyang, geukada geutem. Meunyoe tapeulalée droe, lheueh tatinggai takada, lheueh tatinggai takada, uroe kiamat tamong lam neuraka wailun, man ka mita-mita masalah. Ngat bék lé meunan-meunan tajak beuet. Man óh watée tajak beuet, ék göt akai teuh. Nabi neupeugah, ngon jak beuet, insya Allah na harapan göt. Göt ngon hana göt kon bak jak beuet. Sabab ramé si ureuëng jak beuet, nyang hana paih ulée geuh. Teungku-teungku sumber geuupat. Peugah teungku nyoe hanjeuet meuupat. Desya, hareuem, tamong nuraka. Lé ureuëng nyang deungoe beuet ka geudeungoe dan ka geupatéh. Nyoe, seulama gohlom teupéh até geuh. Tapi meunyoe hana paih bak peurasaan geuh, nyan teungku seumeubeuet nyan geubeudôh dong geuupat. Hana kra-kra teungku até batat ureuëng. Tanyoe tabeuet na sabe. Tapi batat tapi lam mantong lagée thot. Itanyoe meunyoe retak-retak umu tanyoe cupo jak beuet nyoe kon jak mita malem. Peue cit jak peugadôh pungo. Nyoe modern-modern geutanyoe jak beuet kon jak preh malem peubeuet gob. Jak peugadôh seutreh, bék lagée keureungkong keunong tujoh, buleuen-buleuen tujoh jak atah seupal. Hana empat dong. Nyoe kan modern ureuëng susah, mandum mo sihi ureuëng susah ureuëng droeneuh. Macam susah. Rekening listrik, kredit Honda, angsuran gorden, aneuk ilakée péng, ilakoe geupeugah hana keunong julu-julu. Itanyoe singoh beungoh jak bak arisan. Kan na persoalan maséng-maséng. Idroe na susah neuh, ilôn na susah, sama-sama susah. Meunyoe bit tameususah-susah, susah lôn ku. Idroe tujoh peuet boh aneuk di rumoh, ikée 280. Kan le lôn, ma meunyoe 280 aneuk, mai 280 boh teuka. Nyan na mai hana kutupat gambong neukira. Nyan aneuk miet nyoe dayah. Ramé. Masalah maséng-maséng, mandum tanyoe na beuban. Tapi, hebatnya orang yang terjun dalam majelis taklim, itanyoe teungoh taék beuet, gadôh masalah anggu. Ilôn teukeudeh lé ureuëng, "Beupeue taék beuet dak biya sabe-sabe." Hai, kon jak mita malem nyerta geutanyoe. Peue cit jak peugadôh seutreh. Trok u meulasah ék beuet siat sapo. Simak aju kitab nyoe lagée tabeuet malam nyoe. Nyoe jeuem bék neupike droeneuh, awai mantong, ka poh 11 lewat 5, dan nyoe ka leubeh bak janji lôn. Nyoe ka kuntreun. Idroe lalée deungoe haba lôn. Ilôn lalée kupeugah haba ngon droeneuh. Kan gadôh masalah that sapo. Nyoe begitu assalamualaikum, bak thot ju lom, pungo ju lagée thot. Meunyan nyan droe takheun bak that habéh ko. Deuh masalah bunoe. Meurumoh beu tatawoe, pulom na karu ngon abu bunoe cok uroe. Meuteun na dawa-dawa. Nyang keupingin geutanyoe, bék na masalah. Na neuteuoh ngat gadôh masalah, kekalkan dirimu dalam aturan Allah, insya Allah aman. Ala bizikrillah tatmainnul qulub. Barô pura-pura tapeugah aturan Allah, ka aman geutanyoe. Pulom tatem peubuet. Tatem peubuet lagée geuyue lam agama. Jawaban geujok lé Allah Taala dalam Al-Quran, "Inna auliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun." Sesungguhnya para wali-wali Allah, orang yang menjaga perintah Allah, mereka tak punya beban tinggal dalam dunia. Kenapa? Dalam dunia nyoe tanyoe beban, nan tukon tanyoe susah lam dunia, gadôh tapike-pike keu dunia. Meunyoe peureulée bék susah lam dunia, pike keu akhirat, seb mai gadôh susah dunia. Hana urusan tanyoe lam donya nyoe. Kita diciptakan di dunia, tapi hidup kita bukan di sini, di alam sana. Nyoe tanyoe lagée ureuëng peugét bot ngu. Nyoe tanyoe nyoe bot mandum tageupeugét di Allah Taala. Nyang nan peugét bot, bot geupeugét di darat, ijak-jak di laôt. Kiban bot iplueng ata jalan itam kang gohlom na barang. Itanyoe geupeugét lé Allah Taala inoe lam donya. Udeb tanyoe ka lam donya. Inoe lam donya geupeugét, geucipta inoe donya. Tapi kehidupan kita yang sebenarnya, sebelum engkau sampai ke sana pada tempat terakhirmu, engkau berhenti sesaat di alam barzahmu, menunggu keputusan, pajan geujok keputusan di Allah. Geupeugét tanyoe i donya, tapi udeb tanyoe di akhirat. Ideh teungku nyang peureulée tameuleueb-leueb. Tajak meudawa inoe lam donya keupeue? tajak meupaké lam donya putra laba, nyang na meutamah raya masalah uroe kiamat. Masalah i donya, nyan keuh nyan akan timbul singoh uroe kiamat. Meunyoe ka maté tanyoe inoe lam donya nyoe, bék lé meurusan tanyoe deungon dunia. Makanya Allah Taala neupeugah, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Bék maté keuh ilée, keucuali Islam kah kapah. Kiban Islam kapah, bék ilée maté keuh meunyoe mantong na desya. Nam phom mak? Hai ho neuh, nam phom? Bék ilée maté teuh. Neumeudoa keu lôn. Ilôn lôn meudoa keu droen, sama-sama tameudoa. Allahumma ja'alna minat tawwabin qabla an tamutu, ya Allah. Bék ilée neupeumaté kamoe, ya Allah, meunyoe gohlom kamoe taubat nyang beutôi. Maté tuboh biasa, Teungku, gadôh nyawöng, nyan kon hal nyang luar biasa. Karena nyan sesuatu yang telah lumrah dalam ciptaan Allah Taala. Maté tuboh gadôh nyawöng hana masalah. Nyang jadi perkara, nyang jadi masalah, sigohlom gadôh nyawöng awai gadôh agama. Allah geuwasiet bak geutanyoe, bék maté keucuali dalam Islam. Kiban cara ngat maté teuh dalam Islam? Ilikot nyan Allah Taala geukheun, "Ittaqullah, beuyo keu lôn, dan beubiet-biet yo keu." Soe ureuëng nyang yo keu Allah? Meunyoe tawoe bak that lam nyoe, "Wa may yattaqillah." Inoe geukheun, "Ittaqullah haqqa tuqatih." Ata thot cit, ideh fi'il mudhari, nyoe pat fi'il amar. Ittaqullah, man soe nyang yo keu Allah? Innama yakhsyallah min ibadihil ulama. Nyang yo keu Allah, Teungku, ulama yang ilmunya bermanfaat dengan izin Allah. Nyoe tanyoe nyoe calon-calon ureuëng jak, udah calon-calon ureuëng-ureuëng nyang muttaqin. Meunyoe seulama mantong tabeuet, na harapan tanyoe jeuet keu muttaqin. Tapi meunyoe tapiôh bak beuet, nyan sama dengan geutanyoe ka bermasalah besar. Saboh treuk. Ha, bacut treuk, meunyoe kheun keu kusi bunoe beu treuk. Ha, ilôn pih beu treuk sagai. Na neuteuoh Iblih dipanco geutanyoe. Nyoe kepada adik-adik yang muda-muda, inong agam remaja-remaja, dan kepada mak dan ayah semuanya. Ha. Meunyoe tanyoe tatanyong, pakon ilée Iblih dipanco geutanyoe? Yang pertama, Iblih dendam. Dendam keu Nabi Adam. Iblih dipeudaleh gara-gara Nabi Adam jih teubiet lam syeuruga. Nyan alasan Iblih lah. Sehingga Iblih bersumpah akan dihancurkan keturunan Adam. Tanyoe nyoe cuco Nabi Adam, aneuk Nabi Adam. Dalam darah tanyoe na darah Nabi Adam. Nyoe lam darah tanyoe maséng-maséng, sumber darah dalam tuboh tanyoe adalah darahnya Nabi Adam, darahnya Siti Hawa. Karena Adam dan Hawalah manusia pertama yang diciptakan oleh Allah. Siapapun manusia yang ada dalam dunia ini, dia tak akan terlepas daripada darahnya Nabi Adam. Nyang lôn keuneuk peugah, tanyoe nyoe cuco Nabi Adam. Nabi Adam neupeuna lé Allah Taala dalam syeuruga. Nabi Adam ka lheueh geujak keunoe donya siat, dan Nabi Adam ka geuwoe dalam syeuruga. Tinggal geutanyoe uroe nyoe. Kita akan pulang ke mana? Kalau kita pulang, ada dua tempat yang Allah Taala sediakan. Untuk iblis dan syaitan, tempatnya neraka. Untuk Adam dan cucu yang memilih jalan Adam, maka tempatnya di syurga. Tanyoe nyoe cuco Nabi Adam. Tanyoe kon cuco Iblih. Tanyoe kon keluarga syaitan. Kita ini adalah keluarga besar Nabi Adam. Kalau benar kita ini manusia, maka pilihlah jalan yang telah ditempuh oleh Nabi Adam dan jalan yang telah ditempuh oleh para nabi-nabi nyang ka lheueh geupeuturi bak geutanyoe lé para ulama. Kiban cara geutanyoe ngat roh taseutôt jalan Nabi Adam? Seringlah membaca doa. Neutanyong bak gurée nyang hanjeuet alèh pih jeuet na phai. Nyan doa Nabi Adam. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Nyan doa nyan geupeutreun lé Allah melalui Jibril geujak jok keu Nabi Adam. Pajan geupeutreun doa nyan lé Allah Taala keu Nabi Adam? Di saat Adam bertanya pada Jibril, "Wahai Jibril, neupeurunoe lôn, neutanyong bak Allah, neutanyong keu droeneuh aju Adam, wahai Jibril, saya malu dengan Allah." Neutanyong droeneuh siat, "Bagaimana cara termudah dan tercepat saya ingin pulang ke syurga? Kiban cara lôn keuneuk meurumpok keulayi dengan Allah?" Artinya kan hana meurumpok nunggu. Nyoe bahasa tauhid. Nyang keujeuet payah tabeuet. Meunyoe teuka tapeugah tanyan panyang that. Payah beuet lhèe boh kitab, fiqah, tasawuf, tauhid, tasafi bahasa uroe nyoe. Nyan ileumèe nyan peunteng. Nabi Adam cara geupeugah haba deungon Allah, Allah Taala nyang peurunoe, "Rabbana zalamna anfusana." Ya Allah, lôn nyoe ka salah. Mandum tanyoe na salah, meunan cit tanyoe na salah. Anfusana. Saya menzalimi diri saya, ya Allah. Tanyoe lakoe peugah bak Allah, "Ya Allah, lôn zalim diri lôn keu lôn, diri droe keudroe." Peue nyang tazalim di geutanyoe? Tanyoe hana ileumèe agama, tazalim droe keudroe. Tanyoe lakoe hana tabi ileumèe keu agama keu peurumoh, nyan tanggong jaweueb geutanyoe. Hai ureueng agam, desya peurumoh, desya aneuk nyang tanggong jaweueb lakoe. Idroeneuh mak, bèk neujak tuntut sama hak ureueng inong ngon ureueng agam. Droeneuh ureueng inong hana geutanggong jaweueb desya lakoe. Tapi lakoe payah tanggong jaweueb desya peurumoh. Nyan di antara jawaban awak nyoe ilakèe beusama hak. Watèe weuek pusaka, beusadub ureueng inong ngon ureueng agam. Tanggong jaweueb rayeuk ureueng agam. Nyan di antara jawaban nyang ka lheueh na. Peue geukheun lé Nabi Adam? "Zalamna anfusana wa illam taghfir lana." Ya Allah, meunyo hana neupeuamphon desya lôn, ya Allah, wa tarhamna, hana neubri keuseumpatan keu lôn untuk berbuat keubajikan, rahmat, wa tarhamna, hana neusayang keu lôn, nan toh sayang Allah. Até geukheun sayang kon geubri hareuta teungku, geubri watèe untuk tatobat keu geutanyoe peubuet desya. Geubri keuseumpatan keu geutanyoe ureueng kaya untuk beurinfak. Geubri watèe lé Allah Taala keu geutanyoe ureueng awam untuk meurunoe. Geubri hak lé Allah keu geutanyoe nyang Islam untuk beuribadat. Nyan makna tarhamna. Bèk tanyoe asai peugah rahmat nyang bayang udép seunang toh. Hana seunang teungku bak ureueng maksiet. Makin banyak dosa yang kamu lakukan, makin terbeban kehidupanmu dalam dunia, makin kurang dosa di badanmu, makin besar kesempatan kamu itu hidup bahagia. Lagèe nyan judul udép. "Wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Meunyoe teukeudi hana neusayang keu kamoe, ya Allah, ka teuntèe kamoe nyoe jeuet keu asoe nuraka. Ka. Woe bak Iblih bunoe nyang lôn peugah. Kiban cara Iblih dipanco nyan? Cara Iblih dipanco tanyoe manusia. Nyoe lôn utamakan, lôn peugah tanyoe keupada panitia, tanyoe keupada aneuk muda. Cok sikap adoe meutuwah, malam nyoe beuna keusimpulan. Malam Rabu nyoe beukana beuet. Dan keupada mandum masyarakat nyang na bak malam nyoe. Meutuléh dalam kitab Talbisul Iblis. Na saboh kitab dalam dunia nyoe, artinya kitab nyang neukarang lé para alim ulama, lé aulia-aulia Allah. Artinya memberi arahan supaya geutanyoe bèk tersesat dalam perjalanan. Bagaimana taktik politik iblis menghancurkan anak Adam sehingga anak Adam itu melupakan tujuan hidupnya, sehingga dia terlena dengan permainan dunia dan ujung-ujungnya berakhir di dalam neraka. Nauzubillah min dzalik. Nan teungoh Iblih dipanco geutanyoe, kon hana ipeuseumahyang geutanyoe. Nan teungoh Iblih dipanco geutanyoe, kon ipakat manusia nyoe jak meuzina, nauzubillah min dzalik. Kon. Kon nyan Iblih permulaan dia panco ureueng. Tetapi awal mula Iblis menghancurkan anak Adam dengan cara. Bagaimana cara Iblis menghancurkan anak Adam? Nyoe geutanyoe nyoe cuco-cuco Nabi Adam. Awwalu ma yaltabisul iblis ala ibni Adam geutuléh na. Awal mula Iblis menghancurkan kehidupan anak Adam, sehingga dia anak Adam itu hancur hidupnya dunia dan akhirat. Phon-phon Iblih cara ipeungeut geutanyoe. Kiban ipeungeut tanyoe lé Iblih? Nyang diilah daya lé Iblih ateueh geutanyoe sehingga beukeunong peungeut. Kiban ipeungeut geutanyoe lé Iblih? Nan toh? Awwalu ma yaltabisul iblis ala ibni Adam. Nyang phon-phon akai brok Iblih ijok keu cuco Adam, yasuddu anil ilmi. Dianya iblis menjauhkan kita ini anak cucu Adam daripada ilmu agama. Keempat, kiban cara Iblih ipeungeut geutanyoe? Ipeujiôh geutanyoe ban saboh rumoh teuh, bubèk tajak beuet. Meunyoe bit geutanyoe han tatem jak beuet lé, ka sah geutanyoe jeuet keu peungikut syaitan. Nyan neugaréh dikreh. Hana teuingat neupeulaén hana masalah. Teukeudi nyoe leupah tawoe nyoe, hana teuingat neupeulaén hana peue-peue. Tapi nyang peureulèe neuingat, pajan-pajan droeneuh hana tem ék beuet, watèe nyan droeneuh ka keunong peungeut bak Iblih. Meunyoe bit keunong peungeut bak Iblih, bèk ilèe langsong neupatéh. Neutanyong bak até neuh, lôn nyoe cuco Iblih peue cuco Adam? Oh, lôn cuco Adam. Meunyoe cuco Adam, paksa droe adak lam ujeuen, beuteungoh malam. Cok payong jak u meulasah jak beuet. Meunyoe bit neupeutheun hana tem jak beuet, bèk neujak ngieng soe teungku seumeubeuet. Bèk neujak kalon peue kitab geupeubeuet. Tugaih geutanyoe jak beuet. Ileumèe nyan ata bak Rasulullah. Masalah cara makrifat geubri lé Allah. Nyang peunteng beurôh tanyoe lam kawan ureueng jak beuet. Meunyoe bit han tatem jak beuet, nyan ka iteumé tanyoe lé syaitan. Watèe ka han tatem jak beuet, nan teupeue iculok lé Iblih bak geutanyoe. Nyoe keujadian tapeugah fakta. Setelah manusia itu tak mau mencari ilmu agama, nan teupeue program Iblih selanjutnya. Nyan ka mangat ijok, bertahap iji Iblih peulaku geutanyoe. Ipeungaroh ma, ipeungaroh yah, bèk jak jok aneuk u dayah. Ipeungaroh lakoe, bèk arahkan peurumoh jak ikot majlis taklim. Óh lheueh nyan dipeungaroh yah, bèk rôh geujak beuet. Meunyoe yah hana geujak beuet, nyan hana tanggong jaweueb that keu aneuk peurumoh. Tapi hai mak, meunyoe ka jadeh hana tajak beuet, nan teupeue nyang ipeulaku lé Iblih. Lam Quran tiep malam tabaca Quran meunyoe tanyoe tabeuet. "Wala tattabi'u khutuwati syaitan, innahu lakum aduwwum mubin." Geupeugah lé Allah, meunyoe kah peureulèe keuneuk upah Islam, bèk ka seutôt Iblih. Ka tanyong lé geutanyoe, kiban cara ya Allah lôn bèk lé na hubungan deungon Iblih? Nabi neukheun, "Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin." Mencintai dunia sepenuh hati, di situlah sumber malapetaka. Pangkai brôk ureueng lam donya phôn han geutem jak beuet. Watèe ka jiôh ngon beuet, ka udép tanyoe lam seupôt. Watèe ka udép lam seupôt, hana deuh sapeue lé. Ibeudôh Iblih dipeuraba donya bak geutanyoe. Nyang keujeuet, ureueng watèe hana geujak beuet, riba-riba geumuet. Watèe hana geujak beuet, gob-gob geupeungeut. Karena udép lam seupôt. Ad-dunya zulmun, dunia ini penuh dengan kegelapan. Kalau kita ingin hidup dalam cahaya, carilah ilmu agama. Wan nuru ilmun. Ilmu itu adalah cahayanya kegelapan. Jak mita ilmu agama supaya geutanyoe ngat bèk terpengaruh dengan pergerakan syaitan. Meunyoe ka han tatem jak beuet, tetap Iblih ditawarkan bak geutanyoe galak keu donya. Hana patéh, neutanyong bak awak plueng hidayah, pakon hana kajak beuet lé ka beudôh kajak meukat. Mandum teungku hawa keu kaya. Hah? Na ureueng hana geujak beuet. Nyoe awak nyoe nyang jak beuet sithon, 2 thon, 3 thon, 4 thon, nyan iwoe u gampông teungku, jak meujaga, jak meukat campli bak kaki limong. Nyan kareuna i rumoh kadang han geutueng, nyan hana ka beuet lé, bèk kawoe u rumoh man untuk peutheun udép ka keu jak-jak yoh nyang mungken. Nyoe kan kukheun keu awak nyan beuh, teungoh kupeugah. Kheun hana pakat kheun keu gob lom. Watèe geutanyoe ka han tatem jak beuet, pakon ureueng iplueng lam dayah? Hawa nyoe, hawa jih, hawa meunoe, hawa meudeh. Watèe ka jiôh bak beuet, nyan ka deuh peue laén, ka deuh hareuta, ka deuh donya. Watèe ka brat that hawa, hana tadroe cok ata gob, hana haleue cok ata hareuem. Walaupun até phon-phon terpaksa, nyang hakikat, Iblih itu peue, wal ilmu nurullah. Ilmu itu cahaya dari Allah, artinya cahaya kebenaran. La yahdi ila man asi, ilmu yang bermanfaat. Ilmu yang kita dapat tak berfaedah kalau kita terus bermaksiat kepada Allah. Nyoe na ureueng teumanyong. Pakon lheueh tajak beuet han item geuh akai? Nyang kana pertanyaan, jak beuet na tanyoe, tapi nyang tofa na tapi. Lagèe tapeugah bunoe. Al ilmu nurullah, ilmu cahaya Allah. La yahdi ila man asi, Nabi neupeugah. Hana berfaedah ilmu nyang tanyoe mita, walaupun jeuet até lheueh tabeuet, jeuet, tapi hana berfaedah. Pakon? La yahdi ila man asi. Ilmu itu tak akan berfaedah untuk kehidupanmu kalau kamu terus bermaksiat kepada Allah. Berarti kamu pat kunci. Pakon lheueh tajak beuet hana gèt akai? Mantong na desya nyang gohlom geupeuamphon lé Allah. Nyang teuh desya, nyan hana jitupat gob, nyang tupat droe teuh. Kadang na takheun keu gob hana talakèe meu'ah. Nyan tabeuet-beuet na teungku jeuet na, tapi paih that. Kadang-kadang até manyak-manyak tabarô jih na tapajoh boh jambé gob. Boh jambé supo-supo lé ata macik pane lé. Lawét nyoe teungku hana meu-eu lé puthu boh jambé gob. En ukuran manyak-manyak lôn nyan abéh boh mamplam gob. Hana ikab lé tupèe, takab keudroe teungoh hi ikab lé tupèe. Ngak jeuet pot. Nyoe lawét nyoe ka maju. Ha, kana nyoe, kana jih, demi nyang barô jih boh pane. Kadang-kadang siinan masalah. Selama dosa itu masih berada dalam tuboh tanyoe gohlom geupeuamphon lé Allah, nyan pasti na kesalahan yang terulang-ulang dalam kehidupan geutanyoe. Maka kalau bertobat, bertobat yang benar. Meunyoe teukeudi neuk peubuet beubeutôi, bèk meumasalah uroe kiamat, koh hubungan ngon Iblih. Cara koh hubungan ngon Iblih, bèk bulo keu donya, bèk galak keu donya, bèk taharap donya nyoe na keumuliaan. Donya peureulèe, sabab meunyoe hana donya, nyan ada akhirat di dalam tenang. Udeb lam donya. Tanyoe geuyue mita donya. Tapi lheueh mita donya, tahareukat lam donya. Keupeue tahareukat lam donya? Keu modal akhirat. Bék hareukat donya keu donya. Meunyoe hareukat lam donya keu donya, sapeue tan na keu geutanyoe. Péng peureulée. Taneuk jak u haji, beuna péng. Taneuk jak umrah, beuna péng. Taneuk peubuet lagée santunan nyoe, beuna péng. Pulom lagée tanyoe lagée program reuncana taneuk peugét bunoe. Santun aneuk yatim sibuleuen sigoe, beuna péng. Péng nyan peureulée. Teutapi, putra teutapi, bék kriet geutanyoe deungon péng nyan. Taseumahyang na sabe, "Inna shalati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Até lewat celeng ka pura-pura deungon. Nyoe hana tateu'oh muphom ku. Lam seumayang sak nyoe ban tapeugah, lheueh seumayang, lheueh saleuem, ingeue ju celeng ikeue teuh. Ka pura-pura hana teupeue. Ban lheueh tatoh nyiek toh lom. Bék hana mangat ngon meulintée sampai. Ataupun pura-pura geuke. Dudoe ka peugah hana péng bicah, meulimpah geuduek pakai teuh. Berarti meuseudeukah lé geutanyoe, ukuran agama bak geutanyoe lipéh that, 2.000 ayum agama bak geutanyoe. Syeuruga bak awai geutanyoe ngon gob. Kriet, iya teuh na meurut bacut. Dak sama ngon Karun kadang-kadang, naudzubillah min dzalik. Sayang keu harta hana muphom cap. Lheueh maté geutanyoe ka iweuek ai gob. Gohlom trok neujoh ka iduek pusaka, iweuek pusaka i rumoh. Gohlom neujoh, malam neujoh, yak ngieng ku imum yoh sipat lampôh. Nak meujeuet tateungoh tapeugét droe keu burông mandum taceuka. Alah hanjeuet lé peurumoh ticok igob, aneuk ticok igob, hék tapeugét rumoh keu aneuk, lheueh maté tanyoe meukham ipeubloe. Nam tateupeue phon kon hana tapeugét. Nyan pakon hana teuingat teukenan uroe nyoe. Nyoe dak kupeugah that, idroe lagée droe nyan treuk. Ka kuteupeue ayah, tapi kupeugah tadi. Ha, nyan treuk heran woe kibai droe dak geupeugah lé Abi bunoe. Hai geuh nyan tugaih peugah nyoe lagée droe teuh. Bék meunan. Inna shalati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ya Allah, udeb lôn, maté lôn, seumayang lôn, mandum nyoe ata Droe, ya Allah. Meunyoe mandum ata Allah Taala, pakon kriet até geupeugah, até trok ata nyang geulakée lé Allah Taala, kai tanyoe pura-pura hana teupeue. Nyan sama dengan kita munafik. Kita ini pembohong. Lain di mulut, lain di hati. Nyan berarti na agama geutanyoe na, iman geutanyoe na, tapi hana konek. Iman ngon Islam terpisah. Dasar Islam dari iman. Peuseulamat iman. Kiban cara peuseulamat iman? Jaga Islam. Kiban cara tajaga Islam? Beuna jak beuet. Iman, Islam, jak beuet. Nyoe hana pat pisahkan. Lheueh na iman, na Islam. Lheueh na Islam, tajak beuet. Lheueh tajak beuet, baru lahé amal keubajikan. Meunan nyang ka lheueh neupeugah lé ureuëng awai-awai. Untuk malam nyoe, tapadai 'oh noe, nyoe jeuem ka 11.30, nyang ka na nyoe pat untuk pergerakan BMU dan WPU, alhamdulillah mah, rumoh nyang ka tapeugét uroe nyoe walaupun percuma. Ha, dengan pergerakan lagée nyoe, lôn hue celeng malam, lôn hue celeng ilong, lôn hue celeng lé ayah di jinie. Ayah payah neuseumeubeuet, hue celeng bibim meurumpok. Dan na donasi-donasi bacut-bacut sapat, kadang na i Sigli, na bak laén, na i Malaya, na i luwa nanggroe. Rumoh di Padang Tiji, meunyoe hana salah lôn daerah Kunyit. Na rumoh aneuk yatim, uroe nyan tabloe tanoh-tanoh. Nyang tanoh nyan seubahagian neujok péng lé pihak JRG. Jadi JRG ba hana lôn lakée hana sapeue, neukheun lé ureuëng nyoe, neukheun lé direktur JRG, Abiya, nyoe pat na seudeukah bak lôn bacut, neutulông bloe tanoh aneuk yatim nyan. Untuk pembangunan rumoh neupeugah keu laén kadang na mudah. Dari sinan keuh tuka-tuka pikeran. Nyoe lôn peugah supaya bék teujadi punan beurita nyang salah, lôn peugah langsong bak ureuëng droeneuh. Ureuëng nyan kontrak kon ngon BMU, nan baca-baca kadang. Ureuëng nyan kontrak droe geuh deungon Allah. Artinya beuikhlas geupeugah. Geukoh tiket, lam siôn tiket, tiket seluruh Aceh nyang trek JRG Hiace ataupun bus JRG Medan Banda Aceh, di siôn tiket geuinfak untuk pergerakan BMU WPU 2.000 rupiah. Tiket hana geupeumahai lagée tiket gob, cuman 2.000 nyan seudeukah ureuëng nyan, nyan seudeukah teutap. Beutiep-tiep buleuen tanggai 5 awal buleuen neukirém sabe dalam rekening BMU pusat. Tiep buleuen na 3 juta, 3 juta leubeh, meunyoe buleuen baroe, alhamdulillah, mungkin mudah rezeki geubri lé Allah, le peunumpang, na geujok untuk pembangunan rumoh lagée tahue céléng nyoe, daerah 4 juta leubeh bacut. Ha, jadi rumoh nyang di Padang Tiji nyan, nyan kerjasama BMU dengan semua para donasi dan sebahagiannya donaturnya adalah pihak JRG. Nyoe ilôn kon piléh-piléh gaséh lagée meu'ah. Bèk treuk geupeugah meunoe, na ureuëng kheun bak lôn. Ya biya geupeugah nyan. Awaknyan sabe-sabe. Meunyoe peureulée peugah, jok péng. Kawan jih. Ha. Dan nyan kon kampanye, ilôn lôn peugah lagée nyoe, rupa jih hana brat. Watée tameutem-tem nyan hana brat. Nyoe nyang ka tapeugét, alhamdulillah, dalam dua lhée thon nyoe, 90 boh sekian. Di antara rumoh nyang terbanyak daripada pergerakan BMU Pidie. Di Bireuen Teungku hana trok tujoh boh rumoh nyang tapeugét. Walaupun karab 100, tapi i Pidie ngon Aceh Timu Teungku nyang le. Ha, i Pidie na padum-padum boh. Dan meunyoe lagée baroesa nyang tajok 2 buleuen nyang ka u likot, lam siuroe lhée boh dari Kuman Tanjong, Adan, lheueh Adan nyang ho Beureunuen. Ha, karena pengurus geutem bekerja. Meunyoe tem gabong silakan. Oh, kadang-kadang ureuëng droen jok infak tetap. Na céléng, kadang céléng khusus untuk BMU. Na Teungku Yasan inoe gurée geutanyoe. Geubantu lé gobnyan. Watée ka meusapat geujok ju bak BMU. Ramé that ureuëng preh bantuan daripada geutanyoe. Uroe nyoe gasien gob singoh gasien cucoe geutanyoe, gasien aneuëk-aneuëk geutanyoe. Nyan meunan nyang ka keujadian dalam dunia nyoe. Maka nyoe nyang ka teukumpol nyang pat, 1.395.500 rupiah. Na oi 500 lé nyoe. Droe kupike hana lé oi 500. Jih nyoe hana lé oi 500. Ha. Na meudeh bèk neujok, na keubah beugöt. Ha, ukeue ibloe, oi 500 nyan ibloe 5 juta siôn. Na koleksi, ibloe lé kolektor ukeue. Ha, geuteumpok piléh oi 500. Ha. Nyang ka na nyang pat 1.393.500 rupiah. Teukeudi meunyoe na tamah, alhamdulillah. Kadang-kadang na neutamah, neutamah. Dan lôn nyoe mak, izin beurayeuk, meu'ah beurayeuk, nyoe utang dua teuh ka glah. Ha, man hana jak lé keunoe biya. Meunyoe jalan ata kupeugah sibuleuen sigoe jih, kujak lom. Meunyoe tem santôn sibuleuen sigoe, aneuk muda ka seureuntak beuet. Beutôi-beutôi ék beuet. Poh padum ureuëng droen ék beuet? Poh 9. Peue malam beuet? Malam Rabu. Acara lôn inoe daerah nyoe malam Rabu cit. Poh 10. Kupiôh keunoe ilée inoe kujak. Tapi beujalan nyoe, meunyoe hana kali nomor-nomor api, hana urusan lé dua. Ha. Ha, droe kutunggu. Nyoe kujak-jak nyoe, kuak mita ngon, kuak musyawarah. Meunyoe teukeudi hék teutajak, lheueh tamusyawarah lagée tan. Meunyoe boh-boh mu mai lôn ureuëng droen tok na lôn nyoe. Kon kumita ureuëng laén mantong. Tapi insya Allah nyoe beujalan. Gata ya inong-inong jaga droe beugöt aneuk meutuwah. Tanyoe udeb bak binéh kota. Ha, hana hayeue tanyoe ngon dosa nyan. Ha, udeb lam donya nyoe hana treb siat-siat sagai. Maka, nyang peureulée neugaris bawahi, jangan jauhkan diri daripada ilmu agama. Meunyoe tanyoe ka jiôh ngon ileumé agama, berarti ka iteumé tanyoe lé syaitan. Watée tanyoe ka han tatem jak beuet, maka iblih akan ditenggelamkan geutanyoe dengan permainan dunia. Ureuëng nyang lalée ngon dunia, han glah singoh bak tutoe neuraka. Kullu nafsin za'iqatul maut, wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah, faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannah faqad faz, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Itu jawaban nyang geujok lé Allah. Wallahu a'lam. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.